Luagu aban dan, dan le wóudiña lubéi lidoun fulasu le ñein lubéi lafurieidúa lun Bungiu, aba wadunragun tuma aban nibureintu gawagutu aban sífiri wuribati le íchugubei ubafu tun lun tegesihan. Aban idamuni irahü tuguya, ibihatu tiha saragu seinsu houn taburiña lau tegesihan. Aba tagumeserun irahü to afalarawa. Wagía luma Pábulu, agúaraheina tuguya ítara: Gürigia ha heseriwiduña lun Bungiu le íñubei, hadimurehaña luagu üma lánina asalbaruni. Lütu adügei katei le darí lun teberesedun lun Pábulu, aba lagararagun, aba lariñagun lun sífiri le tídanbei: Lidan liri Hesukrístu, ariñagatina bun lun báfuridun tídangiñe. Aba láfuridun sífiri ligía tídangiñe lidan meme oura ligía. Dan harihin taburiña idamuni luagu siñá lan hagañeirun seinsu tuéigiñe, aba hárügüdüni Pábulu luma Sílasi, aba hanügüniña hagibugiñoun ábutigu lamidangua uburugu, aba harufuduniña hagibugiñe gumadimatiña, aba hariñagun: Wügüriña huríu ha hachagaraguagüdüña waburuguti, harufudahaña igaburi le wasiñarubei eresibira ni adüga ladüga rómana wagía. Ábati hiñuragun gürigia houngua hawagu, aba haragachaguagüdüniña gumadimatiña, aba híchugun dimurei lun habeichúniwa lau wewe. Lárigiñe saragu abeichuni, aba hádaruniña furisunrugun, aba hariñagun lun hóuniri adaürǘtiña lun góunigi lániña buidu. Dan libihini óunigiruti lúrudu le, aba ládaruniña lidoun lagumuhóun tarigeirugu furisun. Aba lagüraguni hagudi lidan biama bloque lauti wewe. Kei burí luagu amidi áriebu, ñéinñanu Pábulu luma Sílasi afurieida luma eremuha lun Bungiu, ha híbiri aganbaha. Sódini aba liabin aban óunwenbu haraba naali, aba lánhingichuni tuagaburi furisun. Lidan oura ligía, aba ladaarun sun bena, farara ligía sun güringüri le hawagubei adaürǘtiña. Aba lagagudun óunigiruti. Dan larihini luagu daragu liña lan sun tubenari furisun, aba lasagarunu lefeinte lun yebe láfaragun lungua, sun yebe lariñaguni luagu ñǘdüngua hamá adaürǘtiña. Aba lagúaragun Pábulu lun lariñaga lun: Máfaraguaba bungua, awaha ya sun wagía. Ábati lamuriahan óunigiruti lampu, aba lebelurun éibagueina adadagareina lau anufudei, aba láguragun lungua lubadu hagudi Pábulu luma Sílasi. Aba lasagaruniña furisunrugugiñe, aba lariñagun houn: Wügüriña, ka katei lunbei nadügüni lun nasalbarun? Aba hariñagun lun: Afiñeba luagu Wabureme Hesukrístu, ábame basalbarun hau sun tílana buba. Aba híchuguni uganu luáguti Kristu lun hau sun ha lúbiñebaña. Lidan meme oura ligía, lau sun áriebuhaali lan, aba lachibuni biti burí le hawagubei, ábati labadiseirun hau sun tílana luban. Lárigiñe, aba lanügüniña lúbiñoun, aba líchugun éigini houn. Mati lugundan hau sun tílana luban lau hafiñerun luagu Bungiu. Larugan binafi, aba hóunahan gumadimatiña súdara ariñaga lun óunigiruti lun lígiragüdüniña Pábulu luma Sílasi. Ábati lariñagun óunigiruti lun Pábulu: Óunahaña gumadimatiña ariñaga nun lun nígiragüdünun. Gayarahali lubeiti hidin darangilañu. Aba lariñagun Pábulu lun: Lau sun rómana wamá, bei hamutiwa hagibugiñe gürigia, míchugunga dan woun lun wadimurehan waweigiñegua. Dagua hamawa furisunrugun, guentó busentiña hígiragüdüniwa aramudaguarügü? Máfuridunbadiwa, ñǘbin hamá asagarawa. Aba habahüdaguni súdara katei le houn gumadimatiña, aba hanufudedagun gumadimatiña dan hasubudiruni luagu romana lan Pábulu luma Sílasi. Ábati houdin amuriaha ferudu hama, aba hasagaruniña, aba hayumuragun houn lun háfuridun ñéingiñe uburugugiñe. Dan le háfuridunbei furisunrugugiñe, aba houdin túbiñe Lidia. Lárigiñe harihini afiñetiña luma híchugun gurasu houn, aba hasigiruni hawéiyasun.